بسم الله الرحمن الرحيم. Our lecture today about renal physiology. First of all, we will concentrate on the general functions of renal system. The general functions of renal system include the following. The first and most important function of renal system is filtration. So the first function of renal system is filters blood plasma. إذا أول وظيفة من الوظائف العامة للجهاز البولي هي عملية ال filtration of blood plasma. ماذا نعني بال filtration؟ What's the meaning of filtration of blood plasma? The filtration of blood plasma means returns useful substances to the blood and elimination of waste. ما معناه انه هذه المواد اللي راح يصير لها filtration من ال blood plasma، it will be returned useful substance. المواد المفيدة للجسم، الجسم راح يستعيدها عن طريق عملية ال reabsorption، عملية إعادة الامتصاص اللي هي راح تتم في ال renal tubules، وبنفس الوقت يتم التخلص من الفضلات الزائدة. يعني ال filtration of blood plasma will return useful substances to the blood and eliminate wastes. Number two, or the second function of renal system, is regulates. It will regulate what? Renal system is responsible for regulation of osmolarity of body fluids and also responsible for regulation of blood volume, regulation of blood pressure, and also play an important role in the acid-base balance. إذا الجهاز البولي بالإضافة إلى وظيفة ال filtration عنده وظيفة ثانية، وهي تنظيم ال osmolarity of body fluids. يعني هاي سوائل الجسم المسؤول عن تنظيم ال osmolarity مالتها هو ال renal system، وكذلك ال renal system مسؤول عن تنظيم ال blood volume أو ما يسمى بحجم الدم باللغة العربية، وأيضا يلعب دور مهم في تنظيم ضغط الدم، وكذلك له دور مهم في ال acid base balance، التوازن القاعدي الحامضي في الجسم. الوظيفة الثالثة لل renal system، the third function of renal system، secretes. إذا ال renal system الوظيفة يتم من خلالها إفراز بعض المواد. طبعا هذه الوظيفة احنا نقول عليها endocrinal function، endocrinal function of renal system، لأنه خلال هذه العملية سيتم إفراز بعض المواد، ومن ضمن هذه المواد سيتم إفراز هرمونات. فال renal system مسؤول عن إفراز what? It will secrete renin and also secrete erythropoietin. ال renin play an important role in the renin angiotensin aldosterone system اللي راح نجي نحكي عليه بعدين بالتفصيل، والاريثروبويتين هو هرمون play an important role or play the major role in the hemopoiesis. ال erythropoietin هو هرمون يفرز من الكلية، حوالي 85% من هذا الهرمون يفرز من الكلية. هذا الهرمون مسؤول عن عملية ال hematopoiesis أو ال hemopoiesis، تكوين كريات الدم الحمراء في نخاع العظم. حوالي 15% من هذا الهرمون تفرز من الكبد. فإذا هذه الوظيفة هي وظيفة إفرازية للكلية، secretes، ممكن أن نسميها endocrine function. ليش؟ لأنه هذا الهرمون الارثروبويتين اللي راح ينفرز عن طريق الكلية راح يروح عن طريق ال blood ويشتغل على أو يعمل على distant site or distant cells in the body. إذا هذه تعتبر endocrine function. Endocrine يعني ما يحتاج duct، directly go to the blood. and transported by certain transporter, protein transporter, and go to the site of action or to the target cells. The third function, secrete. First of all, renin enzyme and erythropoietin hormone, and also in addition to the secretion of renin and erythropoietin, the third endocrine function of renal system is activation of vitamin D3. As we know, the formation of vitamin D3 is started in the skin by exposure to the UV light. The UV light will convert the cholesterol that present in the skin to the 7 hydrocholesterol, and this 7 hydrocholesterol will go to the liver and underwent the first hydroxylation. إذن الكوليسترول الموجود بالجلد بعد التعرض إلى أشعة الشمس راح يتحول بفعل ال UV light إلى 7 hydrocholesterol. هذا ال 7 hydrocholesterol راح يروح إلى الكبد، بالكبد راح يصير له hydroxylation by hydroxylation enzyme، first hydroxylation. إذا من نقول first hydroxylation معناها اكو second hydroxylation راح يصير في مكان آخر من الجسم. فبعد أن يتم ال first hydroxylation بال liver يتحول هذا ال 7 hydrocholesterol إلى 25 hydroxycholecalciferol. بعدين يروح إلى ال kidney، بال kidney يتحول أيضا it will expose to hydroxylation، نسميه second hydroxylation by the action of alpha hydroxylase enzyme، فيتحول إلى ما يسمى بال 1,25 dihydroxycholecalciferol. بال liver قلنا hydroxycholecalciferol، يعني انضافت مجموعة هيدروكسيل واحدة إلى هذا المركب، بال kidney انضافت مجموعة هيدروكسيل أخرى فقلنا dihydroxy. بال liver انضافت إلى ال position رقم 25 بال structure of this molecule، بينما بال renal انضافت إلى ال position number 1. فبال liver قلنا 25 hydroxycholecalciferol، بينما بال kidney قلنا 125، يعني صار إضافتين، يعني 2 hydroxyl group، وحدة بال position number 1 ووحدة هي مضيوفة بال liver بال position number 25، فقلنا 125. من جينا على الهيدروكسيل قلنا dihydroxy، ثنائي الهيدروكسيل، لأن مجموعة من الهيدروكسيل أضيفت بال liver بالكبد، والمجموعة الثانية أضيفت بال renal بال kidney بال renal system، فصار اسم المركب 125 dihydroxycholecalciferol اللي هو ال vitamin D3. ال function الأخرى لل renal system أو لل kidneys هي detoxify free radicals and drugs. مثل ما معروف أنه بعض ال drugs ال excretion مالها وال elimination مالها يتم عن طريق ال renal system، especially water soluble، الادويه الذائبه بالسوائل او بالماء يتم التخلص منها بعد ال metabolism مالها عن طريق ال renal system. وايضا اكو toxins، بعض ال toxins وال free radicals، الجذور الحره، يتم التخلص منها عن طريق ال renal system. فال other function of renal system is detoxifies free radicals and drugs. ال function الأخرى هي ال gluconeogenesis، وال gluconeogenesis مثل ما تعرفون gluco مأخوذة من glucose، new جديد، genesis تخليق أو تكوين، إذا هي عملية تكوين السكر الجديد أو ما يسمى بال gluconeogenesis، هي عملية تكوين السكر من مصادر غير سكرية، يعني formation of glucose from non-carbohydrate source، يعني مو من تكسير الجلايكوجين إلى وحدات أبسط إلى جلوكوز، لا، تكوين الجلوكوز من مصادر غير كربوهيدراتية، formation of glucose from non-carbohydrate source. شنو هي المصادر non-carbohydrate source؟ هي ال amino acids، يعني ال proteins، الوحدات المكونة لل proteins، و الجليسيرول اللي هو من الوحدات المكونة لل triglyceride. إذا تكوين الجلوكوز من مصادر أخرى، إما من الدهون، من الوحدات الصغيرة للدهون من الجليسرول، أو من الوحدات الصغيرة المكونة للبروتين اللي هي ال amino acid. ال gluconeogenesis 80% منه يتم بال cortex و20% يتم بال medulla of kidney. تتذكرون احنا شرحنا هذا الموضوع وقلنا ليش؟ لانه ال enzymes المسؤولة عن تكوين الجلوكوز من مصادر غير كربوهيدراتية 80% منها موجود بال cortex و20% موجودة بال medulla. So gluconeogenesis اللي هو ال formation of glucose from non-carbohydrate source, from amino acids and glycerol, is achieved mainly in the renal cortex. About 80% of glucose synthesized in the renal cortex and 20% in the renal medulla. Why? Because of enzymes responsible for formation of glucose from non-carbohydrate source present in the cortex and 20% present in the medulla. Excretion. Excretion هو separation of waste from body fluids and elimination them by four system. إذا التخلص من الفضلات يتم ليس فقط عن طريق ال renal system، يتم عن طريق ال other system بالجسم، لكن ال renal system واحد من ال system المهمة لتخليص الجسم من الفضلات. فإذا separation of waste from body fluid، إذا هو عملية انتزاع أو إزالة الفضلات من سوائل الجسم والتخلص منها. يتم التخلص من هذه الفضلات عن طريق أولا respiratory system, for example CO2، ثنائي أكسيد الكربون. مثل ما تعرفون أنه كل العمليات الأيضية بالجسم والعمليات الحيوية تنتج لنا ك waste، تنتج لنا CO2. هذا CO2 يعني transported by blood. وتذكرون قلنا واحد من ال general function of blood هو transportation، قلنا transportation of oxygen to the tissue و transportation of CO2 from the tissue and to the lung to be exhaled outside the body. في ال elimination or separation of waste from body fluid and elimination of them، elimination of waste يتم عن طريق respiratory system، والأخير example عليه CO2، وال integumentary system اللي هو ال skin، اللي يتم عن طريق ال skin تخلص من ال water وبعض ال salts وال lactic acid واليوريا، وال digestive system ايضا يتم التخلص من بعض كميات ال water وال salts وال CO2 وال lipids وال bile pigments والكوليسترول، وال urinary system many metabolic waste, toxins, drugs, hormones, salts, hydrogen and water also can be eliminated by renal system. تذكرون قلنا ال structural and functional unit in the kidney هي النفرون. فإذا الجزء التركيبي والوظيفي المهم في الكلية هو النفرون. فإذا the structural and functional unit in the kidney is nephron. وتتذكرون قلنا كل كلية تحتوي على حوالي 1 مليون nephrons، وقلنا هي millionaires of nephrons، ما يعني ما الكليتين تحتوي على ما مجموعه 2 مليون nephrons. Nephrons functional and histological unit of the kidney. As I mentioned, part of the nephron هو ال Bowman's capsule, proximal tubule, loop of Henle وال distal tubules. فإذا ال part of nephron هو ال tubular system. ال tubular system اللي يبدي بال Bowman's capsule اللي قلنا بها two layers, visceral and parietal layer، يجي بعدها ال proximal convoluted tubule، ويجي ال loop of Henle اللي قلنا ينقسم ال loop of Henle الى thin descending، جزء thin descending نازل، واكو جزء thin ascending صاعد، واكو جزء thick ascending، بعدين يجي ال distal tubules. Urine continue from nephrons to collecting ducts. اذا بعدين ايش يجينا؟ يجينا ال collecting ducts، وطبعا اكو تقسيمات: papillary ducts، minor calyceal، major calyceal، renal pelvis. زين، فاذا قلنا ال collecting duct هي ال last part. زين، ال collecting ducts، parts of the loops of Henle and papillary ducts are in the renal medulla. ما معنى الكلام؟ انه هذه ال collecting ducts اكو بيها two parts، اكو جزء منها موجود بال cortex يسمونه cortical collecting duct، واكو جزء موجود بال medulla يسموه medullary collecting duct. ال Bowman's capsule، تتذكرون قلنا هي بيها two layers، بيها visceral layer اللي بيها ال foot process او ال podocyte، وعندنا ال parietal layer. قلنا ال visceral layer هي اللي تكون facing لل endothelial cell of capillary، وال parietal تكون away from the endothelial cell. هنا يقول ال Bowman capsule، ال outer parietal هي simple squamous epithelium and visceral cells called podocytes layer. قلنا podocyte ليش؟ لأن بيها foot processes. ال glomerulus هي network of capillaries. تتذكرون قلنا ال glomerulus أو كبيبة الكلية هي عبارة عن network of capillaries أو tuft of capillaries، هي مجموعة من ال capillaries. blood enters through the afferent arteriole and exit through the efferent arteriole. إذا الدم اللي يجي إلى الكلية وبالتحديد إلى كبيبة الكلية يدخل عن طريق ال afferent arteriole ويخرج عن طريق ال efferent. نجي على ال filtration. ال filtration، by definition it is movement of fluid derived from blood flowing through the glomerulus across the filtration membrane. إذا عملية ال filtration هي حركة السوائل اللي يتم سحبها من الدم ويتم مرورها خلال الكبيبة عبر ال filtration membranes. تتذكرون قلنا اكو مجموعة من ال filtration membranes. زين، ال filtrate هو water، small molecules، ions that can pass through the membrane. هاي ال membranes، ال filtration membranes، هاي الحواجز تسمح بمرور غالبية المواد اللي موجودة بال blood plasma، مثل ال water، مثل ال small molecules، مثل ال ions that can pass through the membrane، وتمنع مرور مواد أخرى مثل ال proteins. Pressure differences forces filtrate across filtration membrane. مرور هذه المواد المسموح بمرورها خلال هاي الحواجز، اختلاف الضغط يلعب دور مهم في عملية حركة هاي السوائل وال small molecules وال ions خلال هاي ال filtration membranes. مثل ما تعرفون، ال cardiac output او الدم اللي يضخ من ال heart، الخارج من ال heart، الدم اللي خارج من ال heart طبعا يوزع الى اجزاء الجسم المختلفه، كل جزء من اجزاء الجسم ياخذ نسبه معينه. ال part of total cardiac output that pass through the kidneys vary from 12 to 30%. ال average هو 21%. معناها كمية الدم الواصل إلى الكليتين، يعني الكليتين تأخذ حوالي 21% من ال cardiac output. هذا الدم اللي تضخه عضلة القلب 21% من عنده يروح إلى الكلية، وهو نسبة يعني كبيرة، يعني لا يستهان بها. زين، اكو فد عملية حسابية ممكن أن نستخدمها حتى نستخرج من خلالها glomerular filtration rate. glomerular filtration rate، معدل ال filtration خلال كبيبة الكلية. شقد كبيبة الكلية تسوي filtration للسوائل؟ كبيبة الكلية المفروض تسوي filtration ل 125 ml per minute، يعني خلال الدقيقة الواحدة كبيبة الكلية تسوي filtration لحوالي 125 ml of fluid. هذه ال 125 ml of fluid منين جتنا؟ جتنا كالآتي: احنا قلنا 21% من ال cardiac output هي تروح وين؟ تروح الى الكليه، هاي يسمونها renal fraction، حصه الكليه. زين، اذا ردنا نطلع ما يسمى بال renal blood flow rate، معدل التدفق الدموي للكليه، شلون نطلع هذا من مجموع ال cardiac output؟ نقول انه كميه الدم، ال blood flow اللي رايح للكليه هو 21% في. ال cardiac output، كمية الدم المضخوخ من ال heart، شقد هو؟ 5 التار و600 مل. نضرب 21 على 100 في 5600، راح يطلع لنا معدل التدفق الدموي للكلية اللي هو خلال الدقيقة الواحدة، اللي هو 1176 مل per minute. يعني القلب خلال الدقيقة الواحدة يضخ 5 التار و600 مل. حصة الكلية 21%، فنضرب 21 على 100 في 5600، راح يطلع لنا 1176 مل per minute هو معدل ضخ الدم إلى الكلية. زين، إذا أردنا، هو الدم مو كله يعني cells. إذا أردنا نطلع، قلنا الدم هو ال cells منه 45%. إذا أردنا نطلع renal plasma flow rate، renal plasma flow rate معدل تدفق البلازما للكلية. زين، البلازما هي 55% من ال blood، فشو نقول؟ نقول renal blood flow rate اللي طلعناه، اللي هو 1176، في fraction of blood that is plasma اللي هو 55%. نضرب 1176 في 55 على 100، راح يطلع لنا 650 مل per minute. هذا شنو؟ هذا معدل تدفق البلازما الى الكليه. زين، البلازما مو كلها راح يصير لها filtration. البلازما بها بروتين، والبروتين ما راح يصير له filtration. ال filtration راح يصير لل water، وقلنا البلازما هي 90% منها water، وراح يصير لل small molecules، وراح يصير لل ions. زين، فلازم نطلع نسبتها. فال filtration fraction هو part of plasma that filtrate into the lumen of Bowman's capsule، هو 19% من البلازما. اذا فقط 19% من البلازما راح يصير ال filtration. زين، احنا عندنا ال renal plasma flow rate هو 650، فنضرب 650 في 19 على 100، نطلع glomerular filtration rate اللي هو معدل ال filtration خلال كبيبة الكلية. ف amount of filtrate produced each minute هي 125 مل. اذا الكلية تصفي خلال الدقيقة الواحدة تصفي 125 مل، خلال اليوم الكامل 180 لتر. اذا الكلية تصفي 180 لتر خلال اليوم الواحد، لانه اذا ضربناها 125 مل هي خلال دقيقة ونضربها في 60 نطلعها خلال ساعة، وبعدين نضربها في 24 ونطلعها خلال اليوم الكامل، فتطلع 180 لتر خلال اليوم الواحد. أما كمية الإدرار اللي هو ال average urine production اللي ينتج خلال اليوم الواحد، فكمية الإدرار اللي تنتجه الكلية خلال اليوم الواحد هو لتر إلى لترين، لتر إلى لترين. ليش؟ لأنه هاي ال 180 لتر اللي راح يصير لها filtration، 99% of it will be reabsorbed. الجسم راح يسحبها منين؟ بال proximal tubule، بال distal tubule، وبال loop of Henle، فراح يصير لها reabsorption والجسم راح يرجعها. حوالي 99% of filtrate will be reabsorbed by renal tubules. يبقى فقط 1 إلى 2 لتر، هذه it will be passed through the renal tubules outside the body as urine. فال average urine production per day 1 to 2 liter. Most of filtrate must be reabsorbed. قلنا عملية ال filtration، التصفية اللي تتم بالكلية، تمر خلال حواجز يسموها filtration barriers أو filtration membranes. هاي ال filtration membranes, it prevent blood cells and proteins from entering lumen of Bowman's capsule, but is many times more permeable than a typical capillaries. قلنا هي تتكون من مجموعة من الحواجز وذكرناها. قلنا أول حاجز هو ال endothelial lining of capillaries، وال second هو ال basement membrane، وال third هي ال visceral layer of Bowman's capsule. فهذه الحواجز الثلاثة الرئيسية راح تمنع مرور كريات الدم الحمراء وتمنع مرور ال proteins. ليش؟ لأنها large molecule. قلنا ال filtration membrane، ال filtration خلالها يحددوا عاملين رئيسيين أو two factors. أول واحد هو ال size of molecules، والثاني هو charge of molecules. فإذا أول شيء حجم الجزيئات يحدد. عملية تصفية المواد، والثاني شحنتها الكهربائية. فالكريات الدم الحمراء هي تعتبر كبيرة قياسا بال filtration يعني pores or slits اللي موجودة بهاي ال membrane. في كريات الدم الحمراء ما ممكن تعبر، ال proteins ايضا ما ممكن تعبر لعدة اسباب: اولا لكونها large molecules، وثانيا لكونها تحمل شحنه سالبه، negatively charge. ومثل ما عرفنا انه هاي ال membranes الثلاثة تغطى بشحنات سالبه، تغطى بشحنات سالبه، وهاي الشحنات السالبه راح تسوي repelling of proteins because proteins are negatively charged. Okay. Fenestrated endothelium, basement membrane and pores formed by podocyte. ال filtration او عملية التصفية تتم للمواد المسموح بمرورها، اللي قلنا هي ال water وال small molecules وال ions، تمر خلال fenestrated endothelium. يعني هاي ال endothelium اللي هي تبطن البطانة الداخلية لل capillaries، اكو بداخلها اكو fenestration موجودة بال endothelium نفسها. كل endothelial cell بها يعني thousands of fenestration، بها فتحات، فمرور هاي المواد يتم عن طريق هاي الفتحات. ال basement membrane نفسه ايضا ب certain site for passing of these substances، وال visceral layer of Bowman's capsule ايضا بها certain slits، هاي يتم مرور ال filtrates المسموح بمرورها من خلالها. Filtration pressure, pressure gradient responsible for filtration, forces or force fluid from glomerular capillary across membrane into the lumen of Bowman's capsule. ال filtrates حتى يمر او ال fluid حتى يمر من ال glomerular capillary الى ال Bowman capsule يحتاج الى ضغط، filtration pressure يسمونه. زين، filtration pressure, force that affect movement of fluid into or out of the lumen of Bowman's capsule. احنا عندنا ثلاث انواع من الضغط، ثلاث انواع من الضغط هي اللي تنظم عملية ال filtration، تنظم عملية ال filtration. زين، ال fluid حتى تمر من داخل ال capillary الى ال Bowman capsule يعني تحتاج الى ما يسمى بال filtration pressure. زين، اكو ثلاث انواع من ال pressure. واحد هو ال glomerular capillary pressure. Glomerular capillary pressure، قلنا ال glomerular capillary هي ال tuft of capillary اللي تكون لنا ال glomerulus، اللي هي موجودة ما بين ال afferent وال efferent arteriole. هذه اكو بداخلها pressure، ال pressure اللي بداخلها هو blood pressure. تتذكرون قلنا ال pressure اللي موجود بداخلها هو يكون عالي قياسا بال pressure اللي موجود بال capillary اللي موجودة بال other side of the body. قلنا ال pressure بداخل ال capillaries اللي موجودة بال other side of the body هي ما بين ال 15 الى 35 او 37 ملم Hg، بينما ال pressure اللي موجود داخل ال glomerular capillary هو حوالي 50 ملم Hg. فاذا glomerular capillary pressure هو اول pressure يلعب دور في عملية ال filtration of fluid، فهو blood pressure inside capillary tend to move fluid out of capillary into Bowman capsule. هذا ال pressure يلعب دور مهم في حركة السوائل من داخل ال glomerular capillary إلى ال Bowman capsule. إذا هو يدفع، هذا ال pressure وظيفته يدفع السوائل من داخل ال capillary إلى ال Bowman capsule. اكو شيء اسمه capsular pressure، هو ال pressure of filtrate already in the lumen. اكو pressure اخر داخل ال Bowman capsule يعاكس هذا ال pressure، يشتغل عكسه بالضبط. زين، واكو blood colloid osmotic pressure، اللي هو osmotic pressure caused by proteins in the blood. هذا ال pressure، ال osmotic pressure، سببه وجود البروتين. هذا ايضا موجود وين؟ بال glomerular capillary، لكن هذا ال pressure. هذا ال pressure يشتغل عكس ال blood pressure الموجود بال capillary، يشتغل بمساعدة او يشتغل مع ال Bowman capsule pressure. اذا صار عندنا قوتين تدفع ال fluid باتجاه ال glomerular capillary lumen، اللي هي ال Bowman capsule pressure وال blood colloid osmotic pressure اللي هو ناتج من وجود البروتين بال blood، بينما عندنا pressure واحد اللي هو ال glomerular capillary pressure يدفع ال fluid باتجاه ال Bowman capsule. زين، قلنا ال osmotic pressure caused by proteins in the blood favor fluid movement into the capillary from the lumen. Blood colloid osmotic greater at end of glomerular capillary than at beginning because of fluid leaving capillary and entering the lumen. زين، هسه نجي نطلع شيء اسمه filtration pressure او net filtration pressure. صافي هذا الضغط اللي هو بالنهايه هذا ال net filtration pressure هو اللي يحرك ال fluid من ال glomerular capillary يوديها الى ال Bowman capsule، وبعدين تروح من ال Bowman capsule الى ال renal tubules. فقلنا ال glomerular capillary هو اللي يحرك ال fluid باتجاه ال Bowman capsule، بينما ال Bowman capsule او ال capsular pressure وال blood colloid osmotic pressure يحركن ال fluid بالعكس. زين، يحركن ال fluid بالعكس، فصار عندنا قوتين يدفعن ال fluid باتجاه ال capillary lumen، وعندنا قوة وحدة تدفع ال fluid من ال capillary lumen إلى ال Bowman capsule حتى يروح إلى ال renal tubules. لكن هذه القوة الوحدة اللي هي ال glomerular capillary pressure هي أقوى. ليش؟ لأنها 50 ملم Hg، بينما ال capsular pressure هي 10 وال blood colloid osmotic pressure هي 30. اذا جمعناهم سويه راح يصيرون 40، بينما ال glomerular capillary pressure بوحده هو 50. فاذا طرحنا ال capsular pressure وال blood colloid osmotic pressure اللي هم 40 من ال glomerular capillary pressure اللي هو ال 50، راح يطلع عندنا ما يسمى بال net filtration pressure اللي هو 10 ملم Hg، وهو هذا المسؤول عن عملية ال filtration. يسوي لنا force، شو يسوي لنا؟ force movement of fluid وين؟ into the lumen of Bowman's. طبعا هذا الرسم يوضح لنا ال glomerular capillary، زين، ويوضح لنا ال Bowman capsule، و يعني طبعا هي انا منطيك هو glomerular capillary pressure ناقص capsular pressure ناقص colloid osmotic pressure يساوي filtration pressure. وقلناها، هاي شرحناها، قلنا ال glomerular capillary pressure هو 50، وال blood colloid osmotic pressure اللي سببه بروتين موجود داخل ال capillary اللي هو يسحب ال fluid باتجاه ال capillary، والعشرة هو ال capsular pressure اللي هو يدفع ال fluid باتجاه ال capillary. وقلنا ال net filtration pressure راح يطلع 10 ملم G. Filtration high glomerular capillary pressure result from، هذا ال pressure العالي اللي موجود بال glomerular capillary شنو سببه؟ قلنا ال glomerular capillary ال pressure اللي بداخله اعلى من بقيه ال capillaries اللي موجوده في بقيه انحاء الجسم. هذه لها اسباب. اول سبب هو low resistance to blood flow in afferent arterioles. ال afferent arterioles ال resistance مالتها لل blood flow تكون قليله. Low resistance to blood flow in glomerular capillary، نفس ال glomerular capillary، زين، ال resistance مالتها قليله. وال high resistance to blood flow in efferent arteriole، يعني الدم اللي جاي للكليه، الدم اللي جاي للكليه اللي طبعا طريق ال afferent arteriole، هذا ال afferent arteriole ال resistance مالته لل blood قليله، وال capillary نفس ال resistance مالته لل blood قليله، فال blood راح يصير ال flow ماله اسهل. بينما ال efferent arteriole اكو بيها high resistance. ال efferent arteriole ليش صارت high resistance؟ حتى ما تخلي ال blood يطلع مباشره من الكليه ويطلع، حتى وين يروح؟ يروح الى ال direction اللي يصير به filtration. ال filtrate is forced across filtration membrane. ما معنى الكلام؟ انه بما انه ال blood اللي دخل الكليه ما صار عليه اي resistance او low resistance صارت عليه بال afferent وبال glomerular capillary، وصار عليه high resistance بال efferent arteriole، ايش راح يصير به؟ راح يتوجه الى ال direction اللي يسهل عمليه ال filtration. Filtrate is forced across filtration membrane. زين، change in afferent and efferent arteriole diameter alter filtration pressure. اكيد طبعا ال diameter of afferent arteriole. اكبر من ال diameter of efferent arteriole، وهذا ايضا يعني يفسر لنا ليش انه ال efferent arteriole يصير بها high resistance to blood flow. Dilatation of afferent arteriole and constriction of efferent arteriole increase glomerular capillary pressure. اكيد انت عندك مكان بيه دخول وبيه خروج، الدخول واسع فيطب ال blood بسهوله، زين، بالنص عندك capillaries وبالنهايه عندك efferent arteriole، بالنهايه عندك ضغط عالي، diameter ضيق، زين، وبالبدايه عندك diameter واسع وضغط قليل. فايش راح يصير؟ راح يعبر ال blood بالبدايه لانه اكو dilatation واكو ضغط قليل، يصل ال capillary. من يصل ال capillary ما راح يعبر مباشره الى ال efferent arteriole. ليش؟ لان ال diameter مالها صغير وال pressure مالها عالي. ايش راح يصير؟ راح يصير ال pressure داخل ال glomerular capillary عالي، زين، راح يصير ال pressure داخل ال glomerular capillary عالي. ف dilatation of afferent arterioles and constriction of efferent arteriole increase glomerular capillary pressure and increase filtration pressure and thus glomerular filtration. هذا اكو شيء اسمه auto regulation of GFR. يعني بصراحة أنا ما شرحته بالمحاضرة لأن هذا يعني موضوع يعني بي شيء يعني سريري تقريبا يخص ال blood pressure، فعبرت عليه، يعني بصراحة ما شرحته. هنا النقطة المهمة اللي هو ال renin angiotensin aldosterone system. هذه كلش مهمة، نقطة كلش مهمة بالمحاضرة. تتذكرون قلنا واحد من ال function of kidney هي ال secrete او سميناها endocrine function، لانه هي ما بس ال kidney ما تفرز بس رينين، تفرز اريثروبويتين ويتم عملية ال activation of vitamin D 3 او ال final step in the activation of vitamin D 3 بال kidney. وقلنا ال vitamin D 3 consider as hormone، ليش؟ لانه عنده intracellular receptors. فال renin ينفرز من مكان بالكلية، تذكرون قلنا هو يسمى juxtaglomerular cell او ما يسمى بال granular cell، واللي هي قلنا special highly modified cells موجودة بال wall of منه afferent arterioles. زين، هذه ال special highly modified cell اللي موجودة بال wall of arterioles قلنا اكو بداخلها granules، هذه ال granules اكو بداخلها رينين. زين، قلنا هذا الرينين امتى ينفرز؟ ينفرز اذا صار decrease in blood pressure، قل ال blood pressure. زين، لاي سبب كان قل عندنا ال blood pressure، راح يصير؟ راح يصير تيجي signal وتسوي شنو؟ لانه هو ال blood من راح يفوت، ال blood الواصل للكليه راح يقل من يقل ال blood pressure. فايش راح يصير؟ هذا ال arteriole، ال afferent arteriole، هذه ال cell اللي بي اللي هي ال juxtaglomerular cell هي تشتغل as baroreceptor، بيها حساسات. هذه الحساسات راح تحس انه ال volume of blood، حجم الدم اللي وصل للكليه قليل. زين، فمن راح تتحسس انه حجم الدم اللي وصل للكليه قليل راح تبدي تفرز renin بال blood، زين، بداخل ال blood. Okay، عبر ال blood من ال afferent arteriole، راح وين؟ راح لل capillary، وبعدين صارت عمليه ال filtration. من صارت عمليه ال filtration، ال filtrate او ال filtration fluid اللي راح يمر بال renal tubules راح يمر بطيء، فالعمليه ال reabsorption راح يعني تتم، يعني شلون تقول، راح يصير ال reabsorption more and more. ليش؟ لانه الجسم يحاول يحتفظ باكبر قدر ممكن من المواد اللي صار لها filtration. ليش؟ حتى يحاول يعدل هذا الهبوط اللي صار بال blood pressure. فقلنا وين راح يروح ال fluid؟ راح يصل الى ال distal tubule. تتذكرون قلنا بال distal tubule ايضا اكو highly modified specific cell سميناها macula densa. Macula densa ليش؟ لانها هذه ال cells تظهر تحت ال electron microscope لانه بها dense substance، تظهر بلون عميق او غامق، فسموها macula densa cell. هذه ال macula densa cell ايضا بها حساسات، لكن بها حساسات لشنو؟ حساسات لل solute، للصوديوم، لل electrolyte. فال electrolyte اللي راح يصلها او الصوديوم اللي راح يصلها قليل. ليش؟ لانه غالبيه الصوديوم صار له reabsorption بال proximal tubule، الجسم يحاول. يحافظ على اكبر كمية ممكنة من الصوديوم حتى يعدل هذا الهبوط اللي صار بال blood pressure. فهذه ال macula densa cell راح تتحسس للصوديوم، راح تحس انه الصوديوم اللي يوصلها ايضا قليل. فايش راح تسوي؟ راح ايضا تنطي signal، اشاره، وين؟ لل juxtaglomerular cell. عن طريق شنو؟ هذه الاشارة تتم عن طريق mediators. هذه ال mediators على الغالب هي بروستاجلاندين. على الغالب ال signal راح تصل عن طريق ال prostaglandins، واكو في بعض ال textbook يقولون تساعد بوصول هاي ال signal ال macrophage. زين، فهذني الثلاثه، ال macrophage اللي هي يسميها ال mesangial cell بال renal system، وال juxtaglomerular cell اللي هي modified highly specified cells موجودة بال wall of afferent arteriole، وال highly modified specific cell اللي هي ال macula densa، ذني الثلاثة يسوون ما يسمى بال juxtaglomerular apparatus او apparatus. هذا ال juxtaglomerular apparatus هو المسؤول عن شنو؟ هو ال secretion of renin to the blood. فايش راح يصير من راح تتحسس ال macula densa للصوديوم اللي يوصلها بال filtration fluid؟ راح تنطي signal. ال signal راح تصل وين؟ لل juxtaglomerular cell بال wall of arteriole. راح تقول لها انه الصوديوم اللي يوصل قليل. فايش راح يصير؟ further secretion of renin. راح يصير secretion of renin بكميات اضافية الى ال blood. هذا الرينين راح يروح بال blood، ايش راح يسوي؟ راح يجينا بروتين اسمه angiotensinogen تنتجه ال liver. فال renin ايش راح يسوي له؟ راح يسوي له cleavage، راح يكسر هذا البروتين، زين، ويحوله من angiotensinogen الى angiotensin type 1. هذا ال angiotensin type 1 راح يروح وين؟ يروح الى ال lung، يروح الى ال lung عن طريق ال circulation، وبال lung عن طريق انزيم اسم هذا الانزيم angiotensin converting enzyme، اللي تذكرون قلنا موجود على ال surface of endothelial cell of pulmonary capillaries. قلنا ال capillaries ال lining مالها هو endothelial cell، وقلنا بال lung اكو ايضا capillaries. هاي ال capillaries على ال surface مالها، على ال surface مال ال endothelial cell مالها، اكو انزيم اسمه angiotensin converting enzyme، راح يحول لنا ال angiotensin 1 الى angiotensin 2. وهذا ال angiotensin 2 تتذكرون قلنا عنده receptorات موجوده. هاي ال receptorات مالته موزعة بال arteriole، اكو له receptorات بال afferent و efferent arteriole، موجودة بال venule، موجودة بال adrenal gland، بال adrenal cortex، mainly in the zona glomerulosa. تتذكرون قلنا ال adrenal gland مقسمة الى medulla و cortex، لب وقشره. اللب يشكل 15 الى 20%، والقشره تشكل حوالي 80 الى 85%. هاي القشرة مكونة من ثلاث طبقات، قلنا حسب التسلسل من الخارج الى الداخل: zona glomerulosa الخارجيه، والوسط ال zona fasciculata، والداخليه ال zona reticularis. وقلنا ال zona glomerulosa من اسمها glomerulosa، كبيبيه يعني، زين، ترتبط بال glomeruli of kidney، وهي مسؤولة عن افراز هرمون اسمه الدوستيرون. وهذا الهرمون يشتغل وين؟ يشتغل على ال kidney، على ال kidney. لذلك سمي zona glomerulosa، جت تسميتها منها لانها تفرز هرمون يشتغل على ال kidney. زين، ال angiotensin بعد وين عنده receptorات؟ عنده بال hypothalamus receptorات موجودة بال thirst center. هذا ال thirst center هو المسؤول عن شعورنا بالعطش. زين، فهذا ال angiotensin راح يروح وين؟ الى ال hypothalamus، يحفز هذا ال thirst center، يخلينا نشعر بالعطش ويخلينا نشرب كميات من الماء. من راح نشرب كميات من الماء راح يصير لها absorption، راح تزيد لنا ال blood volume، راح تحاول تعدل لنا ال blood pressure. زين، ال angiotensin type 2 موجودة قلنا بال arteriole، الها receptorات، راح تحفز هاي ال receptorات، راح تسوي لنا arterioconstriction. راح تسوي؟ راح تحاول تزيد لنا blood pressure وتعدل لنا ال hypotension. ايضا قلنا إلها مستقبلات وين؟ ال angiotensin type 2 موجودة إلها مستقبلات بال adrenal cortex. راح تروح الى ال adrenal cortex، الى ال zona glomerulosa تحديدا، وتسوي binding مع ال receptor وتحفز لنا افراز هرمون اسمه الدوستيرون. هذا الهرمون الالدوستيرون وين راح يشتغل؟ راح يروح لنا الى ال kidney، يشتغل على ال distal. Tubule يشتغل وين؟ يشتغل على ال distal tubule. قلنا، تذكرون، قلنا ال lower part of distal tubule وال collecting duct، cortical collecting duct، بها two type of cell. 95% من هذه ال cell هي يسمونها principal cells، و5% يسمونها intercalating cell. هذه ال principal cells من راح يجي الالدوستيرون راح يدخل بداخلها. الالدوستيرون هو steroid hormone. مثل ما تعرفون، ال hormones اكو بعضها تشتغل على receptors موجوده على ال surface of the cell. الهرمونات اللي تركيبها بروتين ما تقدر تدخل الى ال cell، فتشتغل، تسوي binding لل receptors مالتها. ال receptor مالتها دائما تكون موجوده على ال surface of the cell. تسوي binding لل receptors، تحفز بروتين موجود داخل ال cell، وبعدين تحفز لنا further cascades، عمليات موجوده داخل ال cell، ويتم الاكشن مالها. بينما الالدوستيرون هو steroid hormone، it will cross the membrane and will act on the intracellular receptors. من راح تسوي binding لل intracellular receptors، راح تسوي activation of certain genes موجوده بال nucleus، راح تحفز لنا انتاج مجموعه من البروتينات. واحد من هذه البروتينات، طبعا هذا الحكي كله بال principal cells، لان قلنا 95% من ال cells اللي موجوده بال lower part of distal tubules وال collecting duct، mainly cortical collecting duct، هي principal cells. فراح تحفز لنا انتاج بروتين يسمى sodium potassium ATPase او sodium potassium pump. هذا وين موجود؟ هذا موجود بال basolateral membrane of the cell. زين، بال basolateral مو بال luminal. ال cell بها وجه، جزء منها facing the lumen، يعني متجه الى ال lumen of tubule، وبها جزء متجه بعيدا عن ال lumen of tubule. هذا المتجه بعيدا عن ال lumen of tubule هذا نسميه basolateral membrane. زين، basolateral membrane، اللي بالخلف، بال back، نسميه baso، واللي بالجوانب اليمين واليسار lateral، فنقول basolateral membrane. في ال basolateral membrane of principal cell، يعني اذا عندنا غرفه مستطيله الشكل، غرفه مستطيله الشكل والباب مالها يطلع الى الموزع، الاضلاع مالتها الثلاثه اللي هي مو بمواجهه الموزع، هذه اليمين واليسار نقول عليهم lateral، واللي بالظهر صاير، اللي بعيد عن الموزع، عكس الموزع، عكس باب الغرفه، نقول عليه basal. فكلهم اليمين واليسار واللي صاير بالظهر نقول عليهم basolateral membranes، بينما اللي بمواجهه الموزع، اللي هو باتجاه الباب مال الغرفه، نقول عليه luminal side. فهذا البروتين، اول بروتين يحفز انتاج الالدوستيرون، هو موجود على ال basolateral membrane، على ال basolateral membrane، يعني بعيدا عن الباب، بعيدا عن ال lumen of renal tubules. هذا يسمونه sodium potassium ATPase. هذا راح يسحب الصوديوم اللي موجود داخل ال principal cell ويطلعه الى ال interstitium، وبعدين يوديه وين؟ يوديه الى ال blood. زين، ويطبب لنا شنو؟ يطبب لنا بوتاسيوم. البروتين الثاني او الجين الثاني اللي راح يتحفز بواسطه الالدوستيرون، ايش راح يسوي لنا؟ راح يسوي لنا activation لبروتين موجود بداخل ال cell بس مو فعال، نايم، خامل، silent. راح يقعده، يقول له اقعد. هذا البروتين موجود بهذا البروتين موجوده ما يسمى بال aquaporin، اللي هي القنوات المسؤولة عن إدخال الماء إلى ال cell، أو هنا بالتحديد راح يحفز لنا ال aquaporin type 2. شو يسوي له؟ يسوي له insertion، ياخذه وين يوديه؟ يوديه إلى الباب، يوقفه بالباب. زين، يلزقه بالباب. هو كان نايم داخل الغرفة، ما يشتغل، ما له أي دور، والباب مسدود. فشو يسوي؟ ياخذه وين؟ ويفتح الباب ويوقفه بالباب. فايش راح يسوي؟ راح يسحب لنا السوائل اللي موجوده بال lumen، ال fluid، ال water. راح يسحب لنا ال water اللي موجود بال lumen. بالتحديد ال aquaporin مسؤوله عن ادخال ال water الى داخل ال cell. فهذه ال aquaporin 2 هي عندها ارجل، بس هاي الارجل خامله، نايمه. فالجين الثاني، هذا الجين المسؤول عن تحريكها وال activation مالها، منو اللي راح يحفزه؟ يحفزه الالدوستيرون. فتروح يصير لها insertion بال luminal side، باتجاه الباب. يفتح الباب ويسوي لها insertion، فتسحب ال water الموجود بالموزع، بال luminal side، وتوديه وين؟ داخل الغرفه، داخل ال principal cell. وبعدين شنو؟ اكو aquaporin type 3 و type 4 موجودات بال basolateral. Membrane يسحبن هذا ال water، الماء، ويودنه الى ال interstitium، وبعدين يودنه الى ال blood، وراح يزيد ال blood volume، وعن طريق زيادة ال blood volume راح يبدي ال blood pressure يزيد. الجين الثالث اللي راح يحفزه الالدوستيرون هو الجين اللي مسؤول عن انتاج ما يسمى بال potassium channels، قنوات البوتاسيوم. زين، فراح ينتج كمية يعني من هاي ال potassium channel ويصير لها insertion وين؟ بال luminal side. ليش؟ لانه احنا من سحبنا الصوديوم، اذا تتذكرون، عن طريق ال sodium potassium pump، صارت عندنا كمية كبيرة من البوتاسيوم داخل ال cell، فهذه لازم يتم التخلص منها، فراح يتم التخلص منها عن طريق ال potassium channel وتروح الى ال luminal side وتطلع عن طريق ال urine outside the body. Tubular reabsorption، قلنا احنا ال filtrate 99% منه راح يصير له reabsorption، لان هذا به مواد مفيدة للجسم، فالجسم راح يبدي يستعيد هذه المواد، وفقط قلنا لتر الى لترين هي تعادل 1% من ال filtrate هي اللي راح يخسرها الجسم او راح يتخلص منها الجسم كادرار، ك urine خارج الجسم. في ال tubular reabsorption occur as filtrate flow through the lumen of proximal tubule loop of Henle, distal tubule and collecting duct. تتذكرون قلنا ال reabsorption يصير بعدة مكانات، بال proximal tubule يبدي، بعدين بال loop of Henle، بعدين بال distal، بعدين بال collecting duct. الشيء المهم انه 65% من الصوديوم يصير له reabsorption بال proximal tubule. قلنا شلون واحد، يعني نمثلها شلون؟ مثل واحد عداء يركض بمسابقه. العداء من يركض بالمسابقه راح يعني يخلي طاقته الانفجاريه، خصوصا عداء المسافات القصيره، يعني اول انطلاقه، وحتى عدائين المسافات الاخرى المتوسطة مثل، يعتمدون على الانطلاقة الاولى، وبالتحديد عدائين المسافات القصيرة يعتمدون على الانطلاقة الاولى، كلش مهمه. نفس الشيء هنا بال kidney، ال kidney تعتمد على الانطلاقة الاولى، لذلك غالبية ال reabsorption يتم بال proximal tubule، بال proximal tubule. اذا ال reabsorption of sodium يصير وين؟ يصير بال proximal tubule 65%، تصير بال proximal convoluted tubules. زين، طبعا شلون يصير ال transport of electrolyte and other substance بال proximal tubule؟ ممكن يصير by diffusion، by facilitated diffusion، by active transport، co-transport and osmosis. اذا هذه هي طرق ال transport of substance اللي يصير لها ال reabsorption. ممكن diffusion من منطقة عالية التركيز الى منطقة اقل تركيز، facilitated diffusion بمساعده، active transport ATP dependent يعني يحتاج الى طاقه، co-transport. Co-transport يعني شنو؟ يعني مادة تعبر وتعبر معاها مادة اخرى، او by osmosis. Substance transported to interstitial fluid and reabsorbed into peritubular capillary، 99% of filtrate volume. اذا 99% راح يصير reabsorption وين؟ لل proximal tubular cell، بعدين يروح الى ال interstitium، بعدين يروح الى ال peritubular capillary، يعني على امتداد ال tubules، ال proximal وال loop of Henle وال distal collecting، اكو capillaries، فهاي المواد اللي راح يصير لها reabsorption بالنهاية راح تصل الى ال capillaries. These substance return to general circulation through venous system. بعدين من ال capillary وين تروح؟ تروح ال venous system. Proximal convoluted tubules reabsorb 65% of glomerular filtrate to peritubular capillary، هاي ذكرناها. Great length, prominent microvilli, abundant mitochondria for active transport. هذه اشياء تميز ال proximal tubule، انه هي طويله، كلش طويله. ليش؟ لانه قلنا احنا هي مسؤولة عن 65% من ال reabsorption، اذا لازم تكون great length، لازم تكون عندها يعني مساحة سطحية كافيه تساعدها على امتصاص ال 65%. بها prominent microvilli، اذا بها microvilli ايضا تساعدها، وبها abundant mitochondria. بما انه هي عندها ميتوكوندريا عاليه، حتى ليش؟ For active transport، لان عملية ال transport هي عملية active تحتاج الى طاقه. الطاقة منين تجي؟ تجي من الميتوكوندريا. لذلك ال proximal tubule واحد من الاشياء اللي تميزها انه عندها كمية كبيرة من الميتوكوندريا. Reabsorption great variety of chemicals than other parts of nephron. قلناها هاي، انه غالبيه المواد يصير لها absorption بال proximal tubule. Transcellular route through epithelial cell و paracellular route between epithelial cell. هذا ال transport ما بس يتم عن طريق ال epithelial cell، يعني يخترق ال epithelial، ممكن اكو نوع من ال transport يصير ما بين الخلايا. ما بين الخلايا اكو شيء اسمه transport maximum، انه هاي الخلايا عندها قابليه محدوده. يعني شلون مثلا سياره بها 40 راكب، ما راح تقدر تاخذ اكثر من 40 راكب. هذا يسمونه transport maximum. When transport proteins of cell membrane are saturated, for example, blood glucose more than 220 mg, some remain in the urine and lead to glucosuria. هذا هنا ضارب لك مثل، يقول لك انه قابليه ال transport proteins اللي تنقل الجلوكوز من ال lumen ترجعه وين؟ الى داخل ال cell وبعدين الى ال interstitium وترجعه الى ال blood، لان هو المفروض بالوضعيه الطبيعيه الجلوكوز ما يظهر بالادرار نهائيا. يعني ال glucose in urine المفروض بالوضعيه الطبيعيه nil. ليش؟ لانه الجلوكوز اللي صار به filtration كله راح يصير له reabsorption. معنى الكلام انه هنا شو يريد يقول لنا؟ انه اكو شيء transport maximum. هذه ال transporter proteins، البروتينات اللي تنقل الجلوكوز من ال lumen وترجعه الى داخل ال cells مال ال tubules وبعدين ترجعه الى ال interstitium وترجعه الى ال blood، عندها transport maximum. يعني اذا جانا جلوكوز اعلى من ال 220 milligram per deciliter، هذا اعلى من قابليه ال transporters، فايش راح يصير؟ راح هنا بهاي الحاله يبين عندنا السكر بالادرار، وهذا الشيء يسمى glucosuria، اللي هو presence of glucose in the urine. زين، معناها انه الجلوكوز اللي جانا بال filtration اعلى من قابليه الخلايا مال ال renal tubules على ال reabsorption. يعني سياره تشيل 40 راكب، ما عندها قابليه تشيل اكثر. قطار يشيل 220 شخص، زين، وجو 300 شخص، وين راح؟ ما راح يقدر يشيل هذا العدد. زين، ما بيها مجال يشيل هذا العدد، فالعدد الباقي راح يبقى. زين، وين يبقى؟ يبقى بال lumen ويطلع مباشر. وين يروح؟ مع الادرار. فالجلوكوز اذا زاد عن ال 220، اللي هو الحد الاعلى لقابليه ال transporter protein of cell membrane، راح يبين عندنا بالادرار ما يسمى بال glucosuria، glucosuria. طبعا هنا منطينا رسم توضيحي، هاي منطينا two cells، tubular epithelial cells، ومنطينا عمليات ال transport. زين، موضح لنا بعض عمليات ال transport. زين، مثلا عندك الصوديوم هنا يطب، هذه العمليه يسمونها secondary active transport. يطب جلوكوز، يطبب مع amino acid ويطبب مع صوديوم. Secondary active transport، يعني شلون secondary active transport؟ يعني واحد مثلا، اني حاجز سياره لبغداد على حسابي او التكريت على حسابي، زين، ودافع الكروه للسائق، واجيب صديقي وياي. هو السائق راح ياخذ كروه على صديقي، بس صديقي ما راح يدفع، انا اللي راح ادفع. اذا هي العمليه صارت active transport، اندفعت فلوس، استهلكت طاقه، بس الفلوس ما دفعها صديقي، دفعتها اني. هذا يسمونه secondary active transport، يعني يستهلك طاقه، بس الطاقه مو الصوديوم دفعها، دفعها الجلوكوز، صارت على حساب الجلوكوز. زين، هنا عندك ال water موجود. زين، اللي اريد اوضحه انه ال transport اللي يهمنا، قلنا اكو intracellular، اكو paracellular. الصوديوم، الجلوكوز، ال amino acid، هذا كله intracellular. اكو paracellular موجود ما بين ال two tubular cell. زين، مؤشر بسهم طويل، بعدين باسهم راس سهم لونه ازرق فاتح. زين، ومقابل water، sodium، potassium، magnesium، chloride، phosphate، urea، uric acid، phosphor، urea، uric acid. هذا يسمونه solvent drug. Solvent drug اللي هو انه ال water يطب ما بين الخلايا paracellular ويسحب وياه صوديوم وبوتاسيوم ومغنيسيوم و chloride and so on، وبعدين يروح الى ال interstitium وبعدين يروح. الى ال blood، يعني ال transport اللي يتم لل filtrate او filtration fluid من ال tubular fluid ممكن يكون خلال ال cell نفسها intracellular او ممكن يكون paracellular. واشهر paracellular transport هي عملية ما يسمى بال solvent drug، اللي هي يطب ال water ويسحب وياه صوديوم، بوتاسيوم، مغنيسيوم و chloride and so on. طبعا هنا منطينا هو علامات على ال transcellular اللي هو يتم خلال الخليه. منطينا هاي العلامه، حرف T مقلوب، بعدين حرف T وبنصها سهم، simple diffusion through membrane channel. زين، اللي هو ال water يطب by simple diffusion from high concentration الى منطقة هو بها low concentration. اللون الاخضر اللي عليه سهم هو ال facilitated diffusion. facilitated diffusion، الجلوكوز من ينتقل من داخل ال cell حتى يروح لل interstitium، لل blood، by facilitated diffusion. ال symport او cotransport الازرق، اللي هو مثل ما قلنا انه يطب الجلوكوز ويطبب معه الصوديوم وال amino acid. antiport، يعني واحد يطب وواحد يطلع، واحد يطب وواحد يطلع. زين، الكلورايد يطب، يطلع مقابله anion. زين، يعني يطب ايون سالب، يطلع ايون سالب. او هنا عندنا بال basolateral membrane البوتاسيوم يطب او يطلع الصوديوم، يطب مقابله البوتاسيوم. هذا ايضا يسمونه antiport، يعني مادة تدخل ومادة تطلع، بس يكونوا مشابهين بالشحنات، مشابهين بالشحنات. pinocytosis، هذه واحدة من طرق ال reabsorption of protein. يجي البروتين يصير invagination، يعني شلون الخلية تطب الى الداخل، بعدين تغلق نفسها على البروتين وتطببه داخل ال cell، وبعدين يطلع من ال cell الى ال interstitium والى ال capillary by facilitated diffusion. بعدين عندنا ال paracellular route، leakage through tight junction. تدرون هاي الخلايا ال tubular cell، مثل على سبيل المثال مال ال proximal tubules، اكو بيناتها tight junction، بروتين يربطها، tight junction. خلال هذا ال tight junction عبور الماء ويعبر ويا الصوديوم والبوتاسيوم، هذا يسمونه leak through tight junction. هذا يسمى بال solvent drug. solvent drug اي انه ال water يطب ما بين الخلايا ويسحب معه ال other. reabsorption in distal tubule and collecting duct، active transport of sodium out of tubular cell into interstitial fluid with co-transporter of chloride. اذا هنا يتم العملية عن co-transporter، يعني صوديوم وكلورايد يطلع سويه. Sodium move from filtrate into the tubular cell due to concentration gradient، اختلاف ال concentration من منطقة عالية ال concentration ماله بها عالية إلى منطقة أقل concentration. collecting duct extend from cortex through medulla. قلنا اكو cortical part واكو medullary part. زين، ما ندخلكم بال interstitial fluid، الضغط الاوزموزي 300، بعدين يصير very high. هاي بيها تفاصيل، counter current multiplying، counter current exchange، هذا موضوع ما يخصكم، موضوع فسلجي بحت. Water moves by osmosis from distal tubules and collecting duct into the more concentrated interstitial fluid. ال interstitial fluid اللي موجود بال kidney ال osmolarity مالته عاليه، فالجسم حتى يعادلها شو يسوي؟ يسحب water منين؟ من ال distal tubule وال collecting duct. Permeability of wall of distal tubule and collecting duct have variable permeability to water. تختلف طبعا ال permeability من ال distal tubule عن ال collecting duct. Urine can vary in concentration from low volume of high concentration to high volume of low concentration. طبعا هاي يحددها، مثلا واحد يشرب كمية كبيرة من الماء، الإدرار ماله ايش راح يصير؟ راح تصير كميته كبيرة كلش، لكن ال concentration ماله قليل، لأنه ما بي solute، ال solute اللي موجودة بيه قليلة، المواد الذائبة بيه. زين؟ بينما الشخص اللي رايح مثلا إلى منطقة صحراوية وما يشرب مي، الجسم يحاول يحتفظ بأكبر كمية ممكنة من السوائل، راح الإدرار ماله يصير قليل، وحتى إذا طلع إدرار راح يكون concentrated urine. زين. واكيد كنا يعني هذه الشغله مو غريبه، انه واحد اذا كان يعني في منطقه، وحتى اذا مو منطقه يعني صحراويه، خلال فصل الصيف يتعرق الانسان، يفقد كميه كبيره من السوائل عن طريق الجلد، فالادرار ماله من يروح الى ال WC راح يكون concentrated urine، راح يكون عميق، زين، وراح تكون كميته قليله. بينما بالشتاء او بالبرد احنا ما نفقد سوائل، فالادرار اللي يطلع راح يكون لون الادرار clear، صافي، وكميته كلش كبيره. وممكن هذا الشيء ايضا يصير عندما نشرب كميات كبيره من السوائل. Tubular secretion of proximal convoluted tubule and nephron. قلنا هي الوظيفه مالتها ال kidney filtration وال secretion ايضا، الويست ريموفال، اليوريا واليوريك اسيد والبايل سالت والامونيا والكاتيكولامين وماني دراكس. انه ال kidney قلنا تعتبر واحد من ال route of loss of waste product او secretion of waste product، فمن ضمنها اليوريا واليوريك اسيد والبايل سالت والامونيا والكاتيكولامين وماني دراكس. Acid base balance: secretion of hydrogen and bicarbonate ion regulate pH of body fluid. طبعا هذا موضوع بوحده يحتاج الى محاضره كامله، لكن تتذكرون قلنا بال proximal tubule ال bicarbonate من يجي ايش راح يصير به؟ راح يصير له binding مع الهيدروجين، زين، مع الهيدروجين، فيتحول الى H2CO3، صح؟ هذا ال H2CO3 قلنا مركب قلق، by enzyme carbonic anhydrase enzyme يتحول الى CO2 و H2O. فايش راح يصير؟ ال water راح يطلع ويا ال filtrate، وال CO2 بما انه lipid soluble راح يصير له reabsorption ويطب داخل ال cell جوا، داخل ال proximal tubular cell. فبداخل ال cell اكو water، راح يصير binding مره ثانيه بين ال CO2 وال water وينتجون لنا H2CO3. هذا ال H2CO3 مركب قلق، زين، فبسرعه شو يصير بيه؟ راح يتحلل بواسطه ال carbonic anhydrase enzyme لمره ثانيه ايضا، زين، الى hydrogen ion و bicarbonate. ال bicarbonate راح شو يصير لها؟ تطلع وين؟ من داخل ال cell الى interstitial fluid وتروح الى ال blood، بينما الهيدروجين يرجع مره ثانيه الى ال tubular lumen. فهذه واحده من الطرق اللي عن طريقها ال kidney تسوي لنا regulation of acid base balance. اكو طريقه ثانيه، انه بال distal tubule، بال collecting duct، ال aldosterone قلنا يسوي يعني الاكشن ماله على ال principal cell. قلنا ايش راح يصير؟ ما بس راح ياثر طبعا بال principal cell، راح ياثر على الصوديوم بالدرجه الاساس، يحفز الجين المسؤول عن تكوين البروتون، يعني ال sodium potassium pump، يسحب صوديوم من داخل ال cell يوديه الى ال blood ويدخل لنا بوتاسيوم، يحفز لنا ال aquaporin، يدخل لنا water داخل ال cell، وبعدين ال water يطلع من ال cell يروح الى ال blood، يحفز لنا انتاج ال potassium channel ويطلع لنا البوتاسيوم الى ال lumen ويطلعه ويا ال urine. وايضا اذا تذكرون قلنا يحفز جين مسؤول عن تكوين ما يسمى بال sodium epithelial channel، اللي هي مسؤولة عن ادخال الصوديوم من ال lumen الى داخل ال cell حتى تعوض لنا الصوديوم اللي انفقد عن طريق ال sodium potassium pump. ال intercalating cell، هذا الصوديوم اللي راح يدخل الى ال cell ما راح يطلع من مكانه بوتاسيوم، راح يطلع من مكانه hydrogen ion، hydrogen ion. فهذا لذلك الالدوستيرون ما بس ال function مالته الرئيسي، طبعا هو ال function مالته الرئيسيه regulation of salt and water in the body، لكن ايضا play a role in the regulation of acid base balance. فال kidney لها دور مهم في عمليه ال acid base balance، لكن احنا ما نريد ندخل بالتفاصيل، هذا كشيء يعني عام. الاول شيء بال proximal tubule من يطلع الهيدروجين يسوي binding مع البايكربونات، وايضا بال intercalating cells عن طريق ال effect of aldosterone ايضا يسوي لنا regulation of acid base balance. Primary function of nephron loop هو water conservation و generate salinity gradient، allow collecting duct to concentrate urine، و also involve in electrolyte reabsorption. اذا هاي كلها حكينا عليها، قلنا هو يسوي water conservation، يحافظ على ال water. وايضا generate salinity gradient، يعني هاي ال electrolyte يحافظ على ال gradient مالها، من يخليها تتحرك من المناطق اللي هي تكون high concentration الى low concentration، وايضا allow collecting duct to concentrate urine، و also involved in electrolyte reabsorption، اللي هي تعتبر وظيفة رئيسية لل electrolyte reabsorption. زين، ال collecting duct قلنا هي هاي ال principal cells بيها، وبيها receptors for hormone. هاي ال principal cells involved in salt and water balance، وقلنا هي receptor مالها شنو؟ ال principal cells لل aldosterone. Intercalating cell involved in acid base balance. اذا هاي النقطة اللي اشرت لها قبل شويه، قلنا 5% من ال cell مال collecting duct وال distal tubules هي عبارة عن intercalating cell، و95% principal cell. قلنا ال principal cell هي بها receptor ات لل aldosterone، وال aldosterone مسؤول عن ال regulation mainly of salt and water، وال intercalating cell involved بال acid base balance، ايضا هي عندها receptor ات لل aldosterone، وال aldosterone هنا راح يلعب دور في عملية ال regulation of acid base balance. يعني هنا قلنا مكان ما التبادل يتم بين الصوديوم والبوتاسيوم، هنا يكون التبادل بين الصوديوم والهيدروجين. أيوة، لذلك الالدوستيرون يلعب دور أيضا في عملية regulation of acid base balance. Function: fluid reabsorption here is variable, regulated by hormonal action. إذا هنا ال fluid reabsorption هو خاضع لل hormonal action، بينما بال proximal tubules تتذكرون ما كان خاضع لل hormonal action، ما كان by diffusion من يعني area of high concentration الى area of low concentration، او by solvent drug، عن طريق solvent drug، عن طريق ال tight junction اللي موجود ما بين ال cell، ال water صار له reabsorption وسحب ويا ال electrolyte، بينما هنا بال distal tubules under effect of hormone action. قلنا ال aldosterone effect من يقلل ال blood pressure، هاي حكيناها، قلنا يقلل ال blood pressure ايش راح يصير؟ راح يصير renin release. قلنا اول سبب لل release of renin انه ال blood اللي راح يصل لل kidney راح يكون قليل، فقلنا ال kidney بها sensor ات خاصة بال volume موجودة وين؟ بال arteriole، بال wall of arteriole، اسمها juxtaglomerular cell، راح تتحسس انه ال volume قليل، راح تسوي release of شنو؟ رينين. وقلنا بعدين من يصير filtration، ال filtrate من راح يصل الى ال macula densa cell بال distal tubule، ايضا بها حساسات خاصة تحس انه الصوديوم اللي يوصلها قليل، فراح تنطي further signal وين؟ الى ال juxtaglomerular cell اللي موجودة بال wall of afferent arteriole وتخليها تفرز more renin. وقلنا هذا ال renin بال circulation يحول لنا ال angiotensinogen اللي هو بروتين ينتج من ال liver الى angiotensin 1، وال angiotensin 1 يروح الى ال lung، وبال capillary اللي موجودة بال lung على ال endothelial cell مالتها اكو انزيم اسمه angiotensin converting enzyme، راح يحول لنا ال angiotensin type 1 الى angiotensin type 2. وقلنا هذا ال angiotensin type 2 له many action، لان عنده receptor ات موجودة موزعه، موجودة بال hypothalamus بال thirst center اللي هو المسؤول عن العطش، يحفز لنا العطش فيخلينا نشرب ماي، وراح ايضا يسوي binding لل receptor ات الموجودة بال efferent arteriole، راح يسوي constriction of efferent arteriole، وايضا راح يروح يسوي binding لل receptor ات الموجودة بال adrenal cortex ويحفز لنا افراز الالدوستيرون من ال zona glomerulosa، وهذا الالدوستيرون قلنا يسوي لنا reabsorption of sodium and water، وكل هذه الاشياء راح شو تسوي لنا؟ راح تزيد لنا ال blood pressure. زين، راح تزيد لنا ال blood pressure. هذا summary of tubular reabsorption. يجيك يقول لك بال proximal tubule ايش راح يصير؟ reabsorption of glucose، amino acid، protein، vitamin، lactate. هنا ال proximal tubule تذكرون قلنا هو مسؤول عن 65% من ال reabsorption. ليش؟ لانه هو اولا اطول جزء، ثانيا لانه ب microvilli، ثالثا لانه عنده abundant ATP. زين، بعدين ايش راح يجينا؟ راح يجينا ال loop of Henle، عندنا descending وعندنا ascending limb. طبعا هاي كل وحده بها خصوصيه، كل وحده بها خصوصيه. مثلا ال thick. Permeable to electrolyte، بينما ال thin permeable to water. يعني ال reabsorption اللي راح يصير بال thin هو فقط of water، بينما ال thick segment of loop of Henle ما يصير بيه reabsorption of water، لانه هو impermeable to water. راح يصير بيه reabsorption of electrolyte، mainly sodium، potassium، chloride، by certain transporter. هذا ال transporter راح ينقل لنا 1 molecule of sodium، 1 molecule of potassium و 2 molecule of chloride من ال lumen، من داخل ال lumen، يوديها الى ال interstitium. وطبعا هنا يشتغل على هذا ال transporter، ال co-transporter. ليش قالوا عليه co-transporter؟ لانه ينقل اكثر من ماده باتجاه واحد، ينقلها من داخل ال lumen الى ال interstitium. طبعا هذا ال co-transporter يشتغل عليه واحد من اهم المدررات واكثرها شهرة بالاستعمال، اللي هو ال furosemide، اللي هو ال loop diuretic. ال loop diuretic يشتغل على هذا المكان بالضبط، يشتغل على هذا المكان، يسوي inhibition لهذا ال transporter، ال co-transporter، فيمنع ال reabsorption of sodium، potassium and chloride. لذلك هو يقلل ال blood pressure، لذلك هو يقلل ال blood pressure ال furosemide، لانه هذا ال co-transporter اللي يطلع صوديوم وبوتاسيوم وكلورايد من داخل ال lumen ويوديها الى ال interstitium راح يمنعه، راح يسوي له inhibition، فراح يبقى الصوديوم والبوتاسيوم والكلورايد بداخل ال lumen، فراح يكون الصوديوم اللي واصل الى ال distal tubules والى ال collecting duct اكبر من الكميه المقرره. فايش راح يصير؟ راح الجسم شو يسوي؟ بما انه وصل صوديوم بكميات كبيره لل distal tubule، ال aldosterone ايش راح يسوي؟ راح يسحب هذه الكميات، ومقابلها راح يطرح كميات كبيره ايضا من البوتاسيوم. لذلك يعتبر ال hypokalemia واحد من اشهر الاعراض الجانبيه لل furosemide. ليش؟ لانه هو ال furosemide راح يمنع ال reabsorption of sodium بال thick ascending segment of loop of Henle. فبهيج حاله، بما انه منع ال reabsorption of sodium، راح تصل كميات اكبر من الصوديوم من المقرر. وين؟ الى ال distal tubule والى ال cortical part of collecting duct. فايش راح يسوي الالدوستيرون؟ راح يسوي لها كلها reabsorption. مقابلها، بما انه سوى لها reabsorption، سوى الكميه اكبر من المقرر، فايش راح يسوي؟ راح يسوي شو يسوي؟ يتخلص من كميات ايضا اكبر من المقرر من البوتاسيوم، فراح يصير loss of potassium بال urine اكبر من المعتاد، فراح يصير hypokalemia. Composition and properties of urine. طبعا هاي تتذكرون قلنا مطلوبه من عندكم. ال appearance almost colorless to deep amber yellow color due to urochrome from breakdown of hemoglobin. طبعا هو ال main، اللون الاصلي لل urine هو amber straw، يعني لون تبني. سببه تدرون اكو صبغه موجوده ناتجه من تكسر كريات الدم الحمراء، تصل و اسمها urochrome from breakdown of hemoglobin. زين، هي المسؤولة عن ال color of urine. ال odor، الرائحة مالته، as stains bacteria degrade urea to ammonia. ال specific gravity، density of urine range from 1.001 to 1.028. ال osmolarity of blood 300 milliosmol per liter، range from 50 milliosmol to 1200 milliosmol in dehydrated person. طبعا ال osmolarity ما ادخلكم بها لان بها تفاصيل، يعني امتى تصير 300، امتى تصير 600، امتى تصير 800، امتى تصير 1200. هاي بها تفاصيل، وهذا موضوع طويل وما اريد ادخلكم به لان يدوخكم. ال pH range from 4.5 to 8.2، يعني wide range. Chemical composition، 95% of urine هي water و5% هي solutes، وممكن انه يكون بيوريا وصوديوم وكلورايد وبوتاسيوم كلورايد وكرياتين.